Rymdaith fawr, gorymdaith Sir Frycheiniog ydi hon, a Gethin Hafard, Llywydd y Sir Nawdd, wrth i fod yn yr eisteddle yna dwi'n siŵr. Susan Jones ar ran y gymdeithas yn gwmni mi'n yn cadw golwg ar hwn. A'r flwyddyn nesa, chi, Susan, fydd yn Llywydd y Sir Nawdd pan fydd Môn wrth y lliw, ond mae heddiw'n ddwrnod mawr i Gethin, dwi'n siŵr. O, sicr, maen nhw wedi cael blwyddyn arbennig, a mae Gethin ei hun yn amlwg wedi mwynhau hun yn ofnadwy. A'i deulu hefyd, wrth gwrs, wedi cael cyfnod hir iawn o godi arian a chodi ymwybyddiaeth o fewn y sir. Maen nhw wedi gwneud gwaith arbennig o dda, a wedi cael hwyl mawr iawn ni. Ac fel arweinydd, mae wedi dangos esiampl yn dydi, mae wedi cefnogi gymaint ar ieuenctid y sir. Ydy, rhwng bod gen fo dair merch hefyd, wrth gwrs, fel, na fo sydd mewn ffordd, na fod i'r Llywydd, mae'r teulu gyd wedi bod yn rhan o'r gweithgareddau gyd, a yn sicr wedi arwain o'r cychwyn. Sam dwy waith maen nhw wedi cael blwyddyn i'w chofio. A beth am y seremoni agoriadol na? Mi siaradol o'r frest, yn do? Do, dim pwt o bapur o gwbl y cyfan yn dod o'r frest. Ac felly mae wedi bod, bob tro mae wedi sgwrsio, bob araith mae wedi wneud yn ystod i gyfnod fel Llywydd, mae'r cwbl wedi dod o'r frest. A lot o Gymraeg hefyd, Susan? O, lot fawr o Gymraeg. Dydy rwy'n, do ni ddim, felly bod pobl eraill yn wahanol, ond do ni ddim yn meddwl neu'n disgwyl cymaint o Gymraeg yn Sir Frycheiniog, ond mae llawer iawn o'r areithiau wedi bod yn Gymraeg. Wrth gwrs, mae Gethin a'i deulu yn falch iawn o'i Cymreigdod. Ydyn, achos mae'n ardal wrach sydd ddim wedi cael y sylw fel Tryweryn er enghraifft. Mae'n hanes cymleth yn dydi a'r tir gollwyd yn deg, gymaint o ffermydd a theuluoedd a Chymru Cymraeg. Wel, oherwydd, dyna beth sy'n braf am y system o fynd o sir i sir, bod bob sir yn ei thro'n cael ei chyflawd yn Sir Nawdd, ydy bod ni wedi cael y cyfarfod blynyddol eleni yn Pontsenni, a bod ni wedi cael y cyfle i fynd ar yr epynt a chlywed y stori, achos o'n i ddim rili yn gwybod yn iawn be oedd yr hanes, ond oedd hi'n siwrna eithriadol o emosiynol clywed am yr holl ffermydd a'r teuluoedd oedd wedi colli i'w cartrefi, a hynny gyda chydig iawn o rybydd, dwi'n meddwl na rhyw ddeufis golew o rybydd gawson nhw yn syth ar ôl yr ail ryfel bod rhaid iddyn nhw ymadael. Ac wedyn 33,000 o erwa yn cael ei gymryd drosodd gan y fyddin. Ac mae'n stori drist, ond eto, erbyn hyn, mae'r uwchgaften sydd ganddyn nhw wedi, dwi'n meddwl, wedi adeiladu pont rhwng y ffermwyr sydd o gwmpas yr ardal rwan a y fyddin, a mae'n berthynas braf yn ymddangos rhwngthyn nhw. A dyna pam, wrth gwrs, oedd o yn cael cyfle i agor y sioe yma dydd llun. Ie, oedd nhw'n sôn bod nhw'n ymbydo ni ac yn hamddiffyn ni hefyd, y ddau beth yna. Ond o ran yr hyn sydd yn y prif gylch rwan, Susan, mae hwn yn foment fawr i'r holl bencampwyr, i'r holl enillwyr yn dydi? Yndi, mae yna wen fawr ar wyneb bob un ohonyn nhw, a balchder ofnadwy. Ac hynny dwi wedi weld yn ystod yr wythnos, mae yna lot o bobl newydd wedi dod i'r brig, sydd yn beth braf i weld, yn hytrach na bod yr gwobra yn mynd i'r un rhai o flwyddyn i flwyddyn. A chi wedi beirniadu yma, Lenny, hefyd? O, ges i'r cyfle o beirniadu Sabrynner dros yr misoedd dwytha, fi a Harry Feathers Nose, pawb yn cofio'r hen Harry, fel fodd yr cyn gyfarwyddwr, wrth gwrs, cyn Richard Price, ac yma ni siwrna o ar frys o gwmpas Cymru rownd y 12 sir. Mi oedd na, bobl wedi cael ei enwebu o bob sir, ac rhyfeddu ddweud y gwir faint o wirfoddoli sydd na. Hoelion wyth y sioe bychan oedd yr hein, ynddo? Bwydo fewn i'r sioe yma, wrth gwrs. Yn hollol. Wel, flwyddyn nesa, chi fydd wrth y lliw, a mi fyddwn ni'n siarad eto siwr cyn hynny, Susan. Ond diolch am fod yn gwmni, a nawn ni barhau i fwynhau'r olygfa wych yma yn y prif gylch.